Jotono phung kaham, haino hai lamsogo ani kwtal vlog o, eko naisikdi o khum naithok khe barjak, mung le maya ang o khumni do, je bumung mano kisa sai rwdi, o khumni mung tamo. Tini phungni bagwi mui songna bagwi chakmara bosok saiwi tongo, eko naisikdi. Chakmara bosok eko obo khe sabai nai pura sui yagwi tiyar khaijak, swnwi bwlai rok bo kisa kisa tongo, hinkhe pura sapului chasinai hinwi nai tini mane bwtwi kisa rwi hontalima hai khe chanai tei eko omo hinkhe berma moso rok rwi bwtwi muphun kata swkang, hinkhe tabuk hinkhe chakmara rwkha eko omo hinkhe tok bahan songmani kisa. Eko tabuk hinkhe munkha bai risum rwnai tabuk, eko risum rwbai nai swrapsa tongkha hinkhe kai rinai, eko kolwi rwnai ta kisa. Eko tabuk hinkhe kol baikha kisa kholobwi tonwi kai risinai. Eko naisikdi chini oro thaipung munmani bagwi mwnai khakna hinwi kasajak. Thaipung bo munjak eko ani mwnai bangsa kajak thaipung taisa twi. Eko yango bo haino munjak da kwlaikha muya da wngkha. Tok chakha, kisa tok da chakha, mandar da chakha, saimaliya do. Eko naisikdi khagwi tongphaimale tok pura mandar chajak. Aro kunu phano se ma chanani kwrwi khe ang aswk thaipung kumun chana muchungwi chana hinwi tongmani tei ma chaliya. Pura mandar chajak boro ma chasinai bwchwlwi simi sokogwi ma narwk sinai tei bahan khe chaimaliya. Eko tabuk hinkhe muya andro songna bagwi kisa mane awan chomwi rwi tongo. Awan chomna bagwi ready khai tongo. Hinkhe naisikdi mushroom bo haino kuthumjak aswk kheno. Amtwi tamjani nokni mairum o hinkhe kisa kheno mushroom kuthum. Aswk khe twi wngna sido, taisa da rwna nangno se. Aswk kheno wngkha rwliya tai tongsido. Aswk belai awan kwbang khe bo thokya hai da. Olo se ma susinai mushroom. Eko tabuk hinkhe ang muya khuksinai, muya bo sida haino kutung kutung kormo kormo se. Naisikdi omo kaisa haino kotor mangsukha. Omo tini kwtwi khe andro songchakha ma thoksinai mar khe thoknai. Tini le haino mairok kwbang kwbang chai manana. Tabuk hinkhe ang muya rok khukna bagwi mane ready khainai ta do norok no aswk khukbai ako bai phunuk siwano. Kormo mani kormo kormo sida haino muya bo. Eko omo hinkhe khukbai nai pura ready khaijak, somrok rijak, mane swkang honta rwna bagwi khugwi akwi dego dawi tabuk hinkhe eko boksa sinai. Tabuk somrok rijak oro moji rwnai swkang. O naisikdi tabuk hinkhe naisinai kisa kolwi. Wow, moji khana hari kormo lwlwk ching tongsio mojiwi. Pura norom wngkha. Naisikdi ma thoksinai tini muya le. Kwtwi wngsinai, tobo ha kwtwi kormo kormo ya diba, ma khe thoknai tini. Ko tabuk hinkhe bwtwi bo rwsinai, mojikha hinkhe norom khe mojijak ba, bwtwi rok bo aswk kwbang rwna nanglak, karon puila phuru ni simi kisa mojiwi munjak bwla, belai bwtwi kwbang hinkhe awan bo kisa chumjago aswk bwtwi kwbang hinkhe awan nangya wngnai si kisa no rwsinai. Ko tabuk swrapsa tongwi olo moso rok rwsinai, tabuk hinkhe moso rok rwna bai phekogwi tongo. Ko yang bo mui kisa kutugwi tongkha. Naisikdi kutukjak. Ko phena kisa khibi nai gana kita. Thik khe mai chasinai tini le thaipung gan muya awandro. Chakmara bosok bai bo songjak, miyani mui bo kisa bara tongo. Arkhe thoksinai tini muya andro ni da. Kakumuk rok tongkha ba teibo thik wngkha mwtai, eko moso bo phekok baikha, tabuk hinkhe rwsinai. Awan huila sini risum kisa tokrubui naraknai tabuk. Awan hulgrana tabuk hinkhe. Eko awan hulna bagwi ready khaikha tabuk hulchinai. Eko tabuk hinkhe awan rok hulbaikha, kepekha, tabuk hinkhe rwsinai. Tabuk hwnkhe awan rwbaikha. Ri sum rwsinai, ri sum rwsinai tabuk hwnkhe. Puilano tokrubui narakjak eko. Tabuk hwnkhe swkang kha eko awan rwjak kari sinai. Thok sinai tini awan rwma khe ri sum kolom khe rwjak. Ang khe mai khe khui tongkha chanani bagwi. Mui andro rok bisi nukmaya ang tini mai khuio. Chasinai tini le.